Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih caux jienv meih nyei hmuangv doic, caux jienv jiu-baang doic yietc zungv longx nyei fai? Yie mbuo yiem naaiv bung se longx nyei. Baamh gen nyauv nyei jauv nor, mbuo yaac gorngv taux, mbuo yaac saamv nzengc aqv. Mv baac da'faanh mbuo hiuv duqv mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang doic yietc zungv gan longx Tin-Hungh, mbuo funx daaih longx, mbuo funx daaih njien-youh aqv. Weic zuqc yiem baamh gen nyei ziangh hoc nor, mbuo ndongc haaix zungv maaih sic nyauv mbuo nyei camv deix zoqc deix hnangv. Mbuo oix zuqc zuov taux Ziouv Yesu mbenc ziangx siang-dorngx bun mbuo wuov. Mbuo duqv mingh taux wuov, mbuo cingx daaih duqv njien-youh orn-lorqc taux daauh, maiv zuqc buangh haaix nyungc hoic mbuo hnangv. Mienh muoz-doic aac, naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Tin-Hungh orn ninh nyei mienh nyei hnyouv, yaac donv ninh mbuo. Naaiv se yiem Ye^le^mi 29 zaang da'yietv taux 23 yiemc. Ye^le^mi 29 zaang da'yietv taux 23 yiemc. Hnangv naaiv aengx tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo aengx tov zoih wangc dorh mbuo doqc oc. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Naaiv se douc waac mienh, Ye^le^mi, fiev nyei fienx bun zuqc guaatv mingh nyei mienh gox caux Ne^mbu^katv^netv^saa yiem Ye^lu^saa^lem guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei sai mienh, douc waac mienh caux zuangx baeqc fingx. Naaiv se Ye^ko^ni^yaa Hungh caux hungh nyei maa, caux im doz nyei mienh, yiem Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem zoux hlo nyei mienh, zaangc mienh caux hlieqv-zaangc yiem Ye^lu^saa^lem cuotv mi'aqv. Naaiv zeiv fienx ninh bangc Saa^faan nyei dorn, E^laa^saa, caux Hin^ki^yaa nyei dorn, Ge^maa^li^yaa, nyei buoz dorh mingh, dongh Yu^ndaa nyei hungh, Se^nde^ki^yaa, paaiv mingh Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, nyei mienh fienx gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv mbuox zuqc guaatv mingh nyei zuangx mienh, dongh yiem Ye^lu^saa^lem yie bun zuqc guaatv mingh Mbaa^mbi^lon nyei mienh, Meih mbuo oix zuqc gomv biauv yaac yiem jienv naaic gu'nyuoz. Oix zuqc zoux huingx aengx nyanc huingx cuotv nyei ga'naaiv. Oix zuqc dorng jaa maaih dorn maaih sieqv. Oix zuqc weic meih mbuo nyei dorn lorz auv, yaac bungx meih mbuo nyei sieqv weic bun ninh mbuo maaih dorn maaih sieqv. Oix zuqc yiem naaic hiaangx jienv faaux, maiv zeiz zoqc jienv njiec. Oix zuqc tengx dongh yie bun meih mbuo zuqc guaatv mingh wuov norm zingh duqv longx, yaac oix zuqc weic wuov norm zingh daux gaux tov Ziouv, weic zuqc wuov norm zingh duqv longx nor, meih mbuo yaac duqv longx aqv. Weic zuqc Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Maiv dungx bun yiem meih mbuo mbu'ndongx nyei douc waac mienh caux mbouv guaax mienh nduov meih mbuo. Maiv dungx sienx ninh mbuo mbeix nyei mbeix, weic zuqc ninh mbuo dengv yie nyei mengh douc nyei waac se jaav nyei, maiv zeiz yie paaiv ninh mbuo. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Ziouv hnangv naaiv gorngv, Yiem Mbaa^mbi^lon nyei 70 hnyangx buangv, yie ziouc mingh lorz meih mbuo yaac ei yie laengz nyei waac zoux ziangx, aengx dorh meih mbuo nzuonx naaiv norm dorngx. Ziouv gorngv, Yie hiuv duqv yie weic meih mbuo maaih nyei za'eix, se weic bun meih mbuo duqv longx maiv zeiz duqv ciouv, weic bun meih mbuo maaih hoz nqaang yaac maaih lamh hnamv dorngx. Wuov zanc meih mbuo oix heuc jienv tov yie, aengx daaih daux gaux lorz yie, yie yaac oix muangx meih mbuo. Meih mbuo lorz yie, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. Ziouv gorngv, Yie oix bun meih mbuo lorz buatc yie. Yie yaac oix bun meih mbuo nzuonx daaih duqv longx hnangv loz wuov nor. Yie oix yiem maanc guoqv mbu'ndongx caux yie zunc meih mbuo mingh nyei norm-norm dorngx, dongh yie bun meih mbuo zuqc guaatv mingh nyei dorngx, dorh meih mbuo nzuonx. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Weic zuqc meih mbuo gorngv, Ziouv weic yie mbuo yiem Mbaa^mbi^lon liepc douc waac mienh. Ziouv hnangv naaiv gorngv taux zueiz Ndaawitv nyei weic nyei hungh yaac gorngv taux yiem naaiv norm zingh nyei yietc zungv baeqc fingx, dongh maiv caux meih mbuo zuqc guaatv mingh nyei gorx-youz. Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix bun ninh mbuo zuqc nzuqc ndaauv, zuqc ngorc hnaangx, zuqc wuon-baengc yaac bun ninh mbuo hnangv waaic haic nyei ngongh nyorx biouv, waaic gau, zungv maiv benx nyanc. Yie oix longc nzuqc ndaauv, ngorc hnaangx nyei jauv caux wuon-baengc zunc ninh mbuo. Yie oix bun ninh mbuo weic lungh ndiev maanc guoqv mienh benx gamh nziex haic nyei mienh, yaac bun ninh mbuo yiem yie zunc ninh mbuo mingh nyei norm-norm guoqv mbu'ndongx zuqc mienh zioux, haeqv mienh gamh nziex, zuqc mienh huotv yaac zuqc mienh mangc piex. Ziouv gorngv, Se weic zuqc ninh mbuo maiv muangx yie nyei waac, dongh yie zanc-zanc paaiv yie nyei bou wuov deix douc waac mienh gorngv bun meih mbuo muangx, mv baac ninh mbuo maiv kangv muangx. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Meih mbuo yietc zungv zuqc guaatv mingh nyei mienh, se yiem Ye^lu^saa^lem yie heuc mingh taux Mbaa^mbi^lon nyei mienh aah! Oix zuqc muangx Ziouv nyei waac. Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv taux Ko^laa^yaa nyei dorn, Aa^hapc, caux Maa^aa^se^aa nyei dorn, Se^nde^ki^yaa. Ninh mbuo dengv yie nyei mengh douc jaav waac mbuox meih mbuo, Mangc maah! Yie oix zorqv ninh mbuo jiu bun Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa. Ninh ziouc dorng jienv meih mbuo daix ninh mbuo. Se laaix naaiv deix i dauh yiem Mbaa^mbi^lon zuqc guaatv mingh nyei Yu^ndaa Mienh oix longc naaiv joux benx zioux nyei waac gorngv, Tov Ziouv bun meih hnangv Se^nde^ki^yaa caux Aa^hapc, dongh Mbaa^mbi^lon hungh lemh nangh nyei buov daic, weic zuqc ninh mbuo yiem I^saa^laa^en gu'nyuoz zoux hngongx nyei sic. Ninh mbuo hienx juangc laangz mienh nyei auv, yaac dengv yie nyei mengh douc jaav waac, dongh maiv zeiz yie paaiv ninh mbuo gorngv nyei waac. Hiuv nyei se dongh yie. Zoux zorng-zengx nyei yaac dongh yie. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Meih oix zuqc gorngv mbuox Ne^he^lam Mienh, Se^mai^aa, Nernh Jiex nyei Ziouv, I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh, hnangv naaiv gorngv, Meih longc meih ganh nyei mbuox fungx fienx yaac bun yiem Ye^lu^saa^lem nyei zuangx mienh yaac bun Maa^aa^se^aa nyei dorn, Se^fan^yaa sai mienh, caux zuangx sai mienh. Meih mbuox Se^fan^yaa, Ziouv zungv liepc meih zoux sai mienh div Ye^ho^yaa^ndaa sai mienh, goux zaangc Ziouv nyei biauv gunv dauh dauh butv ndin nyei douc waac mienh, ziouc longc ndiangx gapv jienv ninh nyei buoz-zaux, aengx longc hlieqv-kou kouv jienv jaang. Ih zanc meih mbuo weic haaix diuc maiv gorngv Aa^naa^totv Mienh, Ye^le^mi, dongh douc waac mbuox meih mbuo wuov dauh? Weic zuqc ninh fiev fienx bun yie mbuo yiem Mbaa^mbi^lon nyei mienh gorngv, Zuqc guaatv mingh nyei ziangh hoc lauh ndaauv aqv. Meih mbuo oix zuqc gomv biauv yaac yiem jienv naaic gu'nyuoz. Oix zuqc zoux huingx zuangx ga'naaiv aengx nyanc huingx cuotv nyei ga'naaiv. Se^fan^yaa doqc naaiv zeiv fienx bun douc waac mienh, Ye^le^mi, muangx. Ye^le^mi aengx duqv zipv Ziouv nyei waac gorngv, Meih oix zuqc fiev fienx mingh bun yietc zungv zuqc guaatv mingh nyei mienh gorngv, Ziouv hnangv naaiv gorngv taux Ne^he^lam Mienh, Se^mai^aa, weic zuqc Se^mai^aa douc waac mbuox meih mbuo yaac maiv zeiz yie paaiv ninh mingh. Ninh yaac bun meih mbuo kaux gorngv-baeqc nyei waac. Weic naaiv Ziouv hnangv naaiv gorngv, Mangc maah! Yie oix dingc Ne^he^lam Mienh, Se^mai^aa, caux ninh nyei zeiv-fun nyei zuiz. Ninh zungv maiv maaih yietc dauh yiem jienv naaiv deix baeqc fingx mbu'ndongx duqv buatc yie zoux longx bun yie nyei baeqc fingx nyei sic, weic zuqc ninh gorngv waac ngaengc Ziouv. Naaiv se Ziouv gorngv nyei waac. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Maiv la'kuqv Njoux Ziouv Tin-Hungh, Ziouv bun zingh en ziex nyungc, fungx bun mbuo gengh maiv la'kuqv. Njoux Ziouv Tin-Hungh maaih hnyouv hnamv mbuo zuiz-mienh, hnamv mbuo dongh maaih hnyouv sienx, gengh zien hnamv dauh dauh maanc mienh. Ziouv hnamv mbuo yietc liuz yietc seix, dongh mbuo maiv duqv zoux eix gan Ziouv nyei leiz, Ziouv yaac hnamv mbuo. Haaix hnoi laengz dorngc, Ziouv yaac a'hneiv guangc nqoi. Haaix hnoi mbuo laengz nyiemc zuiz, Ziouv yaac nzaaux bun mbuo cing-nzengc. O Ging-Sou, Njoux Ziouv nyei waac benx hnaangx, zoux bun yie haih hlo hlang, duqv yiem njang maiv zuqc yiem hmuangx. Ging-Sou nyei waac njaaux yie yaac orn yie hnyouv, bun yie ganh longc Njoux Ziouv maaih njien-youh a'hneiv baengh orn. Tov gan Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh, maiv gunv gorngv yiem haaix ndau, yie oix kaux yie nyei Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc bun yie mingh lorz mingh ceng. Yie gengh fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. O Ging-Sou, Njoux Ziouv nyei waac benx hnaangx, zoux bun yie haih hlo hlang, duqv yiem njang maiv zuqc yiem hmuangx. Ging-Sou nyei waac njaaux yie yaac orn yie hnyouv, bun yie ganh longc Njoux Ziouv maaih njien-youh a'hneiv baengh orn. Tov gan Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh, maiv gunv gorngv yiem haaix ndau, yie oix kaux yie nyei Tin-Hungh. Maiv maaih haaix nyungc bun yie mingh lorz mingh ceng. Yie gengh fungx yie nyei hnyouv bun Njoux Ziouv Tin-Hungh nduqc dauh. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux Yu^ndaa nyei mienh, hnamv taux Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh buangh nyei kouv naanc nor, mbuo za'gengh haiz tengx ninh mbuo kouv haic, tengx ninh mbuo nzauh haic, mun haic, haiz hnangv gaax maiv maaih lamh kaux dorngx aqv nor. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, ninh mbuo buangh nyei yietc zungv zeqc naanc, ninh mbuo buangh nyei kouv naanc, se yietc zungv Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh mbuo nyei win-wangv daaih hoic ninh mbuo, daaih zeix ninh mbuo, se laaix ninh mbuo ganh nyei zuiz, laaix ninh mbuo ganh nyei hnyouv ngaengc, laaix ninh mbuo ganh maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, maiv goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, guangc Tin-Hungh mingh baaix hieh zienh. Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei win-wangv daaih zeix ninh mbuo, njaaux ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo ganh maiv maaih banh zeic tengx ninh mbuo ganh. Ninh mbuo za'gengh qiemx zuqc bangc Tin-Hungh, qiemx zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac yaac ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Mv baac Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh za'gengh longx haic, Tin-Hungh za'gengh hnyouv ndaauv haic. Ninh hnamv haic ninh nyei mienh. Maiv gunv ninh nyei mienh zoux orqv zoux waaic, guangc Tin-Hungh, maiv baaix Tin-Hungh, maiv zaangc Tin-Hungh mingh zaangc hieh zienh. Mv baac da'faanh ninh nyei baeqc fingx goiv hnyouv nzuonx hnangv, Tin-Hungh ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz aengx zipv ninh mbuo nzuonx benx ninh nyei naamh nyouz. Maiv gunv Tin-Hungh nqoi nzuih bun ninh nyei win-wangv, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, daaih guaatv ninh mbuo mingh yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung, mv baac Tin-Hungh maiv guangc ninh mbuo. Tin-Hungh maiv bungx lorz ninh mbuo. Tin-Hungh maiv la'kuqv ninh mbuo. Tin-Hungh jaa-ndaangc laengz ziangx waac bun ninh nyei mienh yangh ninh nyei douc waac mienh daaih, mbuox ninh nyei baeqc fingx mingh taux yiem Mbaa^mbi^lon Deic-Bung. Ninh mbuo oix zuqc gomv biauv yiem, oix zuqc zoux liangx zoux ndeic, yaac zuangx yaac haih duqv ga'naaiv nyanc yiem wuov, weic zuqc ninh mbuo mingh yiem lauh nyei 70 hnyangx liuz, Tin-Hungh cingx daaih aengx dorh ninh mbuo nzuonx. Tin-Hungh yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv gorngv, heuc ninh mbuo bungx ninh mbuo nyei sieqv mingh zoux mbuangz, weic haih duqv fun duqv faatv camv jienv faaux, weic bun Yu^ndaa Mienh haih hiaangx jienv faaux. Yaac orn ninh mbuo nyei hnyouv heuc ninh mbuo gorngv sieqv daaih zoux mbuangz, weic bun ninh nyei dorn mbuo, ninh nyei mbuangz mbuo yaac haih maaih dorn haih maaih sieqv, aengx bun Yu^ndaa nyei fingx haih hiaangx jienv mingh, maiv zeiz zoqc jienv njiec. Weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc hiuv duqv ninh mbuo nyei wuov ndaangc maengx hnangv haaix nor, maaih haaix nyungc sic cuotv bun ninh mbuo, ninh mbuo oix zuqc yiem ndongc haaix lauh cingx daaih haih duqv nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung, Yu^ndaa nyei deic-bung, Ye^lu^saa^lem Zingh. Mbuo jangx jienv gorngv, Tin-Hungh hnamv haic ninh nyei baeqc fingx. Maiv gunv ninh nyei baeqc fingx hnyouv ngaengc, zoux zuiz doix-dekc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh njaaux, maiv muangx Tin-Hungh kuinx, mv baac Tin-Hungh maiv bungx lorz ninh nyei baeqc fingx. Da'faanh haaix zanc ninh nyei baeqc fingx goiv hnyouv nzuonx, Tin-Hungh ziouc a'hneiv aengx zipv ninh mbuo nzuonx aqv. Tin-Hungh yaac mv daan heuc ninh mbuo gomv biauv yiem, zoux liangx zoux ndeic, yungz ninh mbuo ganh nyei maengc, yaac aengx orn ninh mbuo nyei hnyouv heuc ninh mbuo bungx sieqv, heuc ninh mbuo gorngv mbuangz, weic bun ninh nyei mbuangz mbuo, ninh nyei sieqv mbuo maaih dorn maaih sieqv camv, bun ninh mbuo nyei fingx haih hiaangx jienv faaux. Tin-Hungh yaac jaa jienv waac mbuox ninh mbuo, heuc ninh mbuo caux wuov norm deic-bung nyei mienh zoux longx zoux horpc nyei, tengx wuov norm deic-bung tov Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun wuov norm deic-bung, ninh mbuo yaac caux jienv duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv aqv. Mienh muoz-doic aac, maiv gunv mbuo baamh mienh benx hnyouv waaic nyei mienh, hnyouv orqv nyei mienh, laih hlopv nyei mienh, mv baac maaih ziex diuc mbuo baamh mienh zoux die zoux maa nyei mienh nyei hnyouv za'gengh hnangv Tin-Hungh nyei hnyouv nyei. Nyungc zeiv se hnangv naaiv. Mbuo mienh se maaih deix duqv dorn duqv sieqv daaih ziangh horngh gau, liemh maiv zuqc hemx, liemh maiv zuqc mborqv njaaux, kungx gorngv waac njaaux ninh mbuo duqv aqv. Ninh mbuo m'daaih benx ziangh horngh nyei sieqv, benx ziangh horngh nyei dorn, za'gengh njien-youh haic. Ninh mbuo maiv zoux haaix nyungc mun die maa nyei hnyouv. Die maa heuc ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo ziouc zoux. Dongh waaic nyei, maiv benx nyei, die maa heuc maiv dungx zoux, ninh mbuo yaac maiv zoux aqv. Mv baac maaih deix domh mienh nyei fu'jueiv nor, domh mienh yaac benx kuv mienh, mv baac fu'jueiv maiv fih hnangv, fu'jueiv maiv muangx waac, fu'jueiv m'normh hoz. Domh mienh maiv bun zoux nyei waaic sic, ninh mbuo yaac bingx jienv zoux. Mv baac dongh domh mienh oix ninh mbuo zoux nyei kuv sic, ninh mbuo maiv zoux. Maaih deix ninh mbuo za'gengh corn sic daaih hoic domh mienh, bun domh mienh qiex jiez haic. Mv baac maiv gunv hnangv haaix nor yaac baac, da'faanh ninh mbuo nyei fu'jueiv hiuv duqv gorngv ninh mbuo zoux mun domh mienh nyei hnyouv zoux maiv horpc, ninh mbuo aengx zoux horpc domh mienh nyei hnyouv nor, domh mienh ziouc aengx hnamv ninh mbuo hnangv loz wuov nor aqv. Mbuo nyei Tin-Hungh m'daaih hnangv naaic nor, maiv gunv I^saa^laa^en Mienh, maiv gunv Yu^ndaa Mienh, Ye^lu^saa^lem Mienh, zoux ziex nyungc doix-dekc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, guangc Tin-Hungh, maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac haaix zanc ninh mbuo goiv hnyouv guangc ninh mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh a'hneiv gau zipv ninh mbuo nzuonx guangc ninh mbuo nyei zuiz aqv. Tin-Hungh nyei hnyouv za'gengh ndaauv haic se dongh naaiv aqv. Weic zuqc yiem naaiv Ye^le^mi 29 zaang 12 caux 13 yiemc hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc meih mbuo heuc jienv tov yie, aengx daaih daux gaux lorz yie, yie yaac oix muangx meih mbuo. Meih mbuo lorz yie, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz ziouc lorz duqv buatc. Yie ganh hnamv taux Ziouv Tin-Hungh nyei en zingh, maiv maaih nyanc zinh nyanc waanc haih diuh duqv Tin-Hungh nyei hnamv. Sienx Ziouv Yesu maaih haaix nyungc bun bungx hnyouv, Njoux Ziouv Tin-Hungh ninh ganh caux mbuo dongh yie. Maaih baengc nyei hnoi Ziouv ganh oix zorc oix orn hnyouv, maiv zieqv mbuo buangv haaix nyungc bungx bun Ziouv Tin-Hungh. Jomc yaac zueiz fingx da'faam tov hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Jomc yaac zueiz fingx da'faam tov hnoi jiex hnoi, hmuangx doic horpc hic, maiv maaih haaix nyungc buonc fiev. Laanh zuqc hnamv laanh, dongh mbuo horpc dimc nyei jauv. Yiem Ziouv nyei en zingh mbuo gengh horpc zuqc dapv ziex. Oix gorngv laengz zingh Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, maiv maaih haaix nyungc haih kuinx Ziouv nyei en zingh. Hungh jouv baengh waac oix gorngv mbuox Ziouv yie hnamv meih, maiv gunv yie benx haaix nyungc, yie corc hnamv meih nyei. Mienh muoz-doic aac, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv longx, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh korv-lienh ninh nyei mienh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv se dongh naaiv aqv. Daaih hnangv mbuo muangx jiex daaih naaiv diuh nzung nor, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnyouv longx, gorngv taux Tin-Hungh nyei hnyouv ndaauv hnangv koiv nor. Mienh zoux dorngc Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh dingc liuz mienh nyei zuiz. Haaix zanc mienh goiv hnyouv, ninh aengx guangc mienh nyei zuiz aqv. Haaix zanc mienh zoux bun Tin-Hungh hnyouv mun, mv baac da'faanh mienh goiv hnyouv aengx caux Tin-Hungh zoux horpc, Tin-Hungh aengx hnyouv longx aqv. Jiex mingh Tin-Hungh yaac donv Yu^ndaa nyei mienh gorngv, mbuox ninh mbuo oix zuqc faix fim, maiv dungx muangx jaav nyei douc waac mienh douc jaav nyei waac nduov ninh mbuo. Weic zuqc jaav nyei douc waac mienh, ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix zoux. Ninh mbuo maiv ei Tin-Hungh nyei za'eix douc Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei waac se ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv gorngv hnangv. Ninh mbuo hnangv naaic douc jaav nyei waac nduov ziex dorh mienh sienx ninh mbuo, ziouc zuqc ndortv naanc, ziouc zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Yaac fih hnangv nyei, dongh maiv zeiz Tin-Hungh fungx daaih douc waac nyei mienh, mv baac ninh mbuo ganh gorngv-baeqc nduov mienh gorngv ninh mbuo douc Tin-Hungh nyei waac, dongh naaic deix aqv, Tin-Hungh yaac dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mienh muoz-doic aac, mbuo ni, mbuo nyei lungh ndiev yaac maaih ziex dorh maaih jaav nyei douc waac mienh. Mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Hnangv naaic mbuo cingx daaih zanc-zanc oix zuqc zaah mbuo nyei Ging-Sou. Hnoi-hnoi oix zuqc hoqc mbuo nyei Ging-Sou, doqc mbuo nyei Ging-Sou, mbuo cingx daaih zieqv duqv gorngv, Dongh haaix dauh zunh nyei waac se zien nyei, ei jienv Ging-Sou zunh nyei waac. Mv baac mbuo yaac zieqv duqv gorngv, dongh haaix dauh zunh nyei waac se maiv zeiz ei Ging-Sou, se ei ninh ganh nyei hnyouv zunh jaav nyei waac hnangv. Hnangv naaiv mbuo ziouc haih zieqv duqv maiv nduov zuqc mbuo yangh dorngc jauv zoux zuiz dorngc Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ganh maiv zaah Ging-Sou, mbuo ganh maiv doqc mbuo nyei Ging-Sou nor, mienh zunh jaav nyei doz mbuo yaac muangx maiv hiuv, mbuo yaac zieqv maiv duqv. Mv fai mienh zunh zien nyei doz mbuo yaac muangx maiv hiuv, mbuo yaac zieqv maiv duqv. Se gorngv mbuo hnangv naaic nor, hoic zuqc mbuo ganh aqv, weic zuqc mbuo maiv longc hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv, weic zuqc mbuo maiv longc hnyouv zaah Tin-Hungh nyei Ging-Sou. Se gorngv mbuo maiv longc hnyouv zaah Ging-Sou nor, mbuo ziouc maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix. Se gorngv mbuo maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei hnyouv, mbuo yaac maiv hiuv duqv Tin-Hungh nyei eix nor, mbuo ziouc maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, maiv haih zoux horpc Tin-Hungh nyei eix. Hnangv naaic maaih ziex nyungc dongh mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux nyei se doix-dekc Tin-Hungh. Dongh mbuo ei mbuo oix nyei jauv zoux nyei, mbuo ziouc zoux dorngc Tin-Hungh aqv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc jangx jienv gorngv, se gorngv mbuo zoux dorngc Tin-Hungh, mbuo ziqc zuiz Tin-Hungh, Tin-Hungh mborqv njaaux mbuo nor, mbuo yaac maiv dungx namx hnyouv, mbuo maiv dungx bungx lorz Tin-Hungh. Mv baac daaux nzuonx mbuo daaux nqaang lorz Tin-Hungh, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh guangc liuz mbuo nyei zuiz, mbuo ziouc za'gengh longc hnyouv nyei lorz Tin-Hungh nor, mbuo ziouc lorz buatc Tin-Hungh aqv. Tin-Hungh laengz nyei waac se zien nyei. Tin-Hungh laengz nyei waac se kaux duqv wuonv nyei. Hnangv naaiv tengx mbuo jangx jienv gorngv, mbuo haaix zanc lorz Tin-Hungh nor, mbuo maiv haih longc beih zaangc lorz Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuo lorz Tin-Hungh nor, mbuo za'gengh oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz. Se gorngv mbuo za'gengh longc nzengc mbuo nyei hnyouv lorz nor, ei jienv Tin-Hungh laengz bun mbuo nyei waac, mbuo ziouc haih lorz duqv buatc ninh aqv. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Zuqc sienx.